Selam, ben Sanal Asistan. G-Develop'la kod yazmadan oyun yapma serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde, geçen bölümde bahsettiğim gibi yapmış olduğumuz platform oyununa seslendirerek can vereceğiz. Eğitime geçmeden önce bir önceki videoda da bahsettiğim gibi kendi oyunumuzu yapalım. Kendi oyunumuz üzerinden eğitimi ilerletelim. Sizlerden ricam yoruma oyun fikirlerinizi yazarsanız beğendiğimiz fikirlerden oyunumuzu inşa etmeye başlayalım. Oyunumuzu inşa ederken de beğendiğimiz, aldığımız fikirleri yazan kişilerin isimlerini oyunun kredi kısmında bahsedelim ve eğer oyunu bitirdiğimizde Steam'de yayınlamaya karar verirsek bu oyunu da o kişilere ücretsiz verelim diyorum arkadaşlar. Onun için yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım şimdi oyunumuzu sesle canlandıralım. Şimdi bir önceki eğitimde bu sahneyi yapmış ve kodlamıştık. Hemen ön izleyelim, ne yaptığımızı görelim. Karakterimiz zıplıyor, sağa sola hareket ediyor. Karakterimizin göz kırpma animasyonu var. Anahtarı alıyor ve oyunu bitiriyor. Pico Park benzeri bir oyun kodlamıştık. Şimdi gelelim ses dosyalarını nasıl ekleyeceğiz. Açık olan sahnemiz yukarıda görünüyor. Oyun sahnesi, ana oyun sahnesi. Ana oyun sahnesinin etkinlik kısmına giriyoruz. Burada en altta sağda ekle diye bir şey var. Bunu görmezseniz de buraya sağ tıklayın. Burada ekle kısmından etkinlik grubu var. Bunu buradan da ekleyebilirsiniz. Sağ tarafta ekle deyip etkinlik grubu oluştur diyebilirsiniz. Bu etkinlik grubuna sesler diyeceğim. Bu eklediğimiz etkinlik grubu sadece bir ana başlıktır. Koda herhangi bir etkisi yoktur. Sesleri bunun altına kodlayacağız ki ayrı bir bölümde dursun diye. Yeni bir etkinlik ekle diyorum. Şu küçük kareden tutuyorum. Seslerin altına sürüklüyorum ki alt elemanı olsun. Bunu çünkü kapatıp açtığımda beraber onunla hareket edecek. Koşul ekle diyorum. Önce bir zıplama sesini ekleyelim. Karakter diyorum. Buraya zıpla yazıyorum. Zıplama mı diyor. Zıplama mıya tıklıyorum. Hiçbir şey yapmadan tamam diyorum. Karakter zıplıyor. Etkinliğe karakter zıplıyor dedikten sonra eylem kısmına zıplarken çıkaracağı sesi ekleyeceğiz. Eylem ekleyin diyorum. Burada ses yazıyorum yukarıya. Aşağıya doğru iniyorum. Burada kanal sesi olması lazım. Bir kanalda ses çal. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Cihazdaki dosyalar diyorum. Buradan benim daha önce ayarlamış olduğum Jump MP3'ünü açıyorum. Diyor bana projeye kaydedeyim mi? Kaydet güzel kardeşim diyorum. Kanalın tanımlayıcısı. Buraya bir olarak kanalı tanımlıyorum. Çünkü susturmam gerektiğinde kanal 1'i sustur dediğimde sadece onu susturacak. Ses düzeyi 0 ile 100 arasında. Varsayılan 100 geliyor. Buraya bir şey yazmanıza gerek yok. Sesi kısmanız gerekirse bunu 80, 60, 70 diye düşürebilirsiniz. Kademe hızı. Kademe hızı da 1 olarak geliyor. Bu sesin çalma hızıdır. Bunu 2, 3, 4 yaptığınız mı ses çok hızlı çalacaktır. Bu var olarak 1 olarak geliyor. Bir de kalsın. Tamam diyorum. Şu an karakter zıpladığında ses çalacak. Ön izle diyorum. Sağa sola gidiyor karakterim. Zıplıyor. Şöyle bir hata aldım. Sürekli zıplarken sürekli aynı sesi çıkarmaya çalışıyor. Bu hatayı alacağınızı biliyorum. Hepiniz bu hatayı alacaksınız. Onun için karakter zıplıyorun altındaki koşul ekleye tıklıyorum. Buraya tetikle yazıyorum. Tetikle. Burada doğru iken bir kez tetikle. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Tuşa bastığımda bu sesi sadece bir defa çal. İkinciyi çalma. Bir de şunu hatırlatayım. Şurada ses ekledik ya. Burada döngü hayır diyor. Bu evetse bunu hayır yapın. Evet olursa bu sürekli sesi çalacak. Döngü, loop yapacak. Ama hayır dersek bir kere çalıp kapatacak. Ön izle diyorum. Karaktere sağ sol yapıyorum. Zıplıyorum gördünüz mü? Bir defa ses geldi. Karakter zıplatıyorum. Bir defa ses geldi. Bir defa ses geldi. Karakterin zıplama sesini yaptık. Şimdi karakterimiz platforma düştüğünde düşme sesi çıksın. Onu yapalım arkadaşlar. Şimdi yeni bir etkinlik ekle diyorum. Bunu yine seslerin altına sürüklüyorum. Koşul ekle diyorum. Karakterimi seçiyorum. Şuraya bir platform yazayım. Onun ismini hatırlayamadım. Platform zemin üzerinde. Zemin üzerine tıklıyorum. Karakter katta. Yani platforma temas ediyor. Bunun karşısına da yere düşerken çalacağı sesi ekleyeceğim arkadaşlar. Yine ses dedim. Bir kanal sesi çal dedim. Buradan yine cihazdan dosyalarıma geliyorum. Bol sesimi seçiyorum.
Yine proje kaydetmişsin mi diyor. Tamam diyorum. Bu sefer kanal sesini 2 yapıyorum. Yine diğerlerini aynı bırakıyorum. Şu kısma tetikleyi eklemeyi unutmuyorsunuz. Tetikleyi eklemezseniz bu sefer zemin üzerinde olduğu sürece o sesi çalacaktır. Yine burada da döngüye hayır diyorum çünkü yere temas ettiğinde bir kere düşme sesi çalsın. Ön izliyorum. Gördünüz mü? Zemine çarptığında da artık gördünüz mü? Kafası zemine değdiğinde de tokur tokur ses çıkıyor. Bu istediğimiz şey. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi karakterimiz anahtarı aldığında bir anahtar blink diye bir ses çıksın istiyorum. Bunun için de yine yeni bir etkinlik ekle diyorum. Bunu da sesin altına sürüklüyorum. Koşul ekle diyorum. Karakter bu sefer çarpıştığında neyle çarpıştığında? Anahtar ile çarpıştığında tamam diyorum. Yine tetikleyi açıyorum. Bir tane tetik. Bir kere çalsın sesi. Tetikleyici diyorum. Buraya geliyorum. Eylem ekleyi diyorum. Sese tıklıyorum. Yazıyorum yani sesi. Buradan bir kanalın sesini çal diyorum. Burada cihazdan dosyayı ekle diyorum. Bu seferde Blink diye bir sesim var. Onu ekliyorum. Buna yine tamam diyorum. Dosyayı eklesin. Bu sefer kanal sesini 3 yapıyorum. Ses düzeyine, kademe hızına karışmıyorum. Ön izle diyoruz. Şimdi geliyoruz anahtara değiyoruz. Blink sesi çalmıyor. Niye Blink sesi çalmıyor? Bunu bir daha tekrar edelim arkadaşlar. Ön izle. Anahtara geldim. Blink sesi çalmıyor. Tamam. Bunun da mantıklı bir açıklaması vardır. Hemen kodlara bakıyorum. Evet, şunun için çalmıyor arkadaşlar. Şimdi şurada karakter anahtarıyla çarpışıyor dediğimizde anahtarı siliyor. Şu konuma karakterin sol üst köşesine ekliyor ve bir değişkenimizi değiştiriyor. Bunun çalmama sebebi anahtarın silindiği için ben bu sesi niye çalayım diyor bana. Onun için biz bunu siliyoruz arkadaşlar. Şurada karakter anahtarıyla çarpıştığı kısma eylem ekleyin diyoruz. Ses çalmak için ses diyoruz. Bir kanalın ses çal diyoruz buraya. Şimdi Blink sesini daha önce eklediğimiz için buradan tekrardan cihazdaki dosyalar dememe gerek yok. Project Research girdiğim zaman buradan Blink seçimi dosyalarımın içinden seçebilirim. Kanal 3 diyorum. Şu an tamam diyorum ve bunu anahtarı silmeden önceki bloğun üzerine atıyorum. Nasıl attım? Tuttum. Sol tuş basılı tuttum, yukarı sürükledim. Şu an karakter anahtar ile çarpıştığında önce zili çalacak, sesi çalacak, sonra anahtarı silecek. Ön izle diyorum. Gördünüz mü? Bu sefer sesimiz geldi. Yani bu tür hatalarla illa karşılaşacaksınız. Eğitim esnasında karşılaşmamız sizin hatayı önceden anlamanıza sebep olacak. Bunlar da güzel şeyler. Şimdi geldi kapımıza. Kapı açıldığında bir ses istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Şimdi bizim anahtar kapı ile çarpışıyor. Kapı animasyonu değişiyor. Biz buraya bir şey yapmamıza gerek yok. Anahtarla kapı çarpıştığında sesi verebiliriz diyerek yeni bir etkinlik ekle diyorum. Bunu yine buraya sürüklüyorum. Koşul ekle diyorum. Anahtarı seçiyorum. Çarpışma diyorum. Kapıyı seçiyorum. Tamam diyorum. Hemen bunun altına bir kere tetikleyi de ekliyorum. Tetikle. Doğru iken bir kez tetikleyin. Tamam diyorum. Buraya geliyorum. Eylem ekleyin diyorum. Buraya ses yazıyorum yine. Bir kanalda ses çal diyorum. Cihazdaki dosyalardan sesimi seçiyorum. Open door. Aç diyorum. Tamam yükle diyorum. Buna da 4 diyorum. Ses düzeyiyle kademe hızıyla oynamıyorum. Tamam diyorum. Şimdi anahtar kapıyla çarpışınca animasyonla beraber kapı açılma sesi de gelecek. Evet, kapı açılma sesi gelmedi. Yine aynı mantık, yine aynı hata, yine aynı şey arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Bunu da buradan siliyorum. Animasyon değiştiği için ses gelmedi. Buraya eylemlerin kısmına eylem ekleyin diyorum. Ses diyorum. Ses çal diyorum. Yine cihazımda Open Door'u seçiyorum. Ses düzeyine falan karışmıyorum. 4'e geliyorum. Şu hayır. Döngü olmasın. Tamam diyorum. Yine bunu alıyorum. Tutup yukarıya sürüklüyorum arkadaşlar. Ön izle diyorum.
Geliyorum. Buradan blink. Gördün mü? Kapı sesi açıldı. Yani Gdevelop kod önceliği kod sırasına göre çalışır arkadaşlar. Bunun mantığını da şimdi size anlatacağım tekrardan. Buna tekrar bir ön izleme diyelim. Şimdi zıplama sesi var. Yere düşme sesi var. Anahtarı alma sesi var. Kapıyı açma sesi var artık. Şimdi şunu şöyle anlatayım size. Şu karakter anahtar ile çarpışma olayını anlatayım. Şimdi karakter anahtar ile çarpışınca kodun yaptığı şey önce sesi çalmak, sonra anahtarı silmek, sonra anahtarı karakterin üzerinde spawn etmek ve şu anahtar alındı mı değişkenini değiştirmek. Biz anahtarı sildikten sonra sesi çalmaya çalışırsak kod diyecek ki kardeşim burada anahtar yok, ben bu sesi niye çalayım? Çünkü karakter anahtarla çarpışıyor. Ha, çarpışacak bir şey yok. Çarpışmış bitmiş olay. Niye ben bunu çalayım diyor. Arkadaşlar kod önceliği yani yazdığınız blokların önceliği de çok değerli. Bunu buraya ayırırken sesleri hiç aklıma gelmemişti. Neyse yaparak öğrendik. Yaparak görmüş olduk hatamızı. Şimdi bir de oyuna gelin tema sesi ekleyelim. Yeni bir etkinlik diyorum. Ekle diyorum. Bunu buraya ekliyorum. Koşul ekle diyorum. Sahne yazıyorum. Buraya sahnenin başında yani oyun sahnemiz, ekran sahnemiz başladığında bu müziği çalmaya başlayacak. Sahnenin başında yani buna tetikle bir kere tetikle dememize gerek yok. Çünkü sahnenin başı bir tane olduğu için bir kere zaten tetikleyecektir. Eylem ekle diyorum. Bu sefer müzik diyorum. Müzik dosyasını ön yükle bir müzik dosyası çal. Cihazdan dosyalar diyorum. Burada tema bg var. Açıyorum. Yine dosyayı yükle diyorum. Buna bu sefer loop yani sesi tekrarla demesi için evet diyorum. Tamam diyorum. Şimdi sahne başladığında artı bir tema müziğimiz de var. Artı oyununuzu bu müziklerle oynayın. Yani bunun buraya geri dönmemesi lazım. Oyun bitmesi lazım. Karakterin durması lazım. Onları da bir sonraki bölümlerde göreceğiz. Şöyle bir tekrar ön izle diyorum. Böyle. Ama şu zıplama sesini gelin biraz kısalım. Karakter zıplıyordaki bu kısma çift tıklıyorum. Ses düzeyini hiçbir şey yapmamıştık ya. Hadi bunu 80 yapalım. Tamam diyelim. Ön izle diyelim. Çok bir şey fark etmedi. Bunu daha da aşağıya çekelim. Atıyorum 40 yapalım. Anlamanız için. Gördünüz mü? Ses düzeyi düştü. Ben bu ses kısmı olayını tüm müziklerde aynen o şekilde o kısmı ayarlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak jump'ta 40'a düşürdük. Misal tema sesinde atıyorum ses düzeyini getirip 30'a düşürelim. Tema sesine bakın şimdi. Arkada tema sesi bayağı bir azaldı. Tebrikler oyunu bitirdiniz diyor kendileri. Biz de çok teşekkür ediyoruz kendisine. Hemen projemizi kaydetmeyi unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de oyunumuza ses eklemeyi öğrendik. Bir sonraki bölümde ise oyunumuza can sistemini ekleyelim. Karakterimizin atıyorum 3 canı olsun ve engellere takıldığında yani karşınıza çıkan engellerde can götürecek engellere takıldığında canının gitme sistemini yapalım. Videonun başında da bahsettiğim gibi sizlerden yeni bir oyun fikri bekliyorum. Bu oyun fikrini alacağız. Sizlerle beraber yeni bir oyun yaparak Steam'de yayınlayıp eğitimleri yeni yapacağımız oyun üzerinden görmüş olacağız. Hem oyunu sıfırdan nasıl yapacağız, nasıl bir planlama yapacağız onu öğreneceğiz. Oyunu kodlayacağız, kod yazmadan kodlayacağız. Sonra da Steam sayfasına yükleyeceğiz. Bu aşamaları sizlerle beraber yaşayacağız. Onun için sizden yorumlara oyun fikirlerinizi bekliyorum. Oyun fikri gönderen güzel kardeşlerim, oyun ilerleyiş sürecinde oyun fikrini yorumlardan aldığım kişiler veya oyunla ilgili destek olan kişiler
oyunun kredi kısmında yer alacak ve Steam'de yayınlamaya karar verdiğimizde, Steam'de oyunu yayınladığımızda bu kişilere oyunu da ücretsiz vermiş olacağız arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz ve hatta abone olmalarınız benim için çok değerli. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz bir şans verip abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.